gusa rero mama ntiyabigomba ko ndabyinjiramo wese je mbaze kwanza abafana nta na rimwe abafana barumva umutamu w'imyaka 61 yarongoye umukobwa w'imyaka 20 nico kibazo mfise. Ikintu ca mbere nohera ko ndashimira abantu bamfashije kugira ngo igikorwa canje kigere kure. Ndashimira n'abantu banciye intege. Yo ndamusiga scrub ndambwira ati zana amaguru yawe, ndamwoza ku maguru, ndafata indimu ndamwogesha, Bitege ndamuha impunzu, Bitege ndamwiyumvira, ndamupropose abantu tubana, bambwira nera Bitega asa nabi, Bitega ku nyene barambwira defo zose ucubibona. Gusa biraryoshe peti yawe niko akurikirana umwana wanje ari ku ruhande. Uca wumva jalousie? Yiki sinzovyara. None uramufise? Nabitega araryohewe. Muhe bizu papa. Ndi papa wande? Ayana ni wande? Every story matters. Uyu munsi nahisemo kugarukana aba bantu babiri murabazi and then suga mbere Yo manzo hagarika ikiganiro. Yabandanya si ari karantwenza agutwenga si fresh. Aramuterera amahera. Yitwa Ornella ariko benshi bakamwita Nella. Afise urubuga rwitwa Manella Film. Ari kumwe n'umuntu wigeze kuba yitwa umugabo wiwe, umushuga daddy wiwe, umudiaspora wiwe, mutama wiwe. Biravugwa mu mbuga zigiye zitandukanye ndibaza jewe nta kindi gano tugeze dusubira gukorana, ariko hariho abamaze gukurikirana bimwe mu byo yasigaye ko je cangira ibibazo byinshi nkeneye kubaza no munsi nk'umuntu yabasanze kuri airport. Anyways kubatabizi je nabasanze kuri airport ari umuntu anyibiye akabanga ati aba bantu nakagiye kwagira umudiaspora namenya ko ari umutama, ariko je ko yankunda konta je ntumbwira ngo nkurikirane ivyo banyishura nivyo nakira. Sinigeze niyumvira ivy'amasinema, narimenyereye bakirana sinema na Gina Ginella nundi mukobwa yitwa Nimbarinde sindamwibuka ngo three girls. Sasa je nivyo narinze, ariko nkavuga ati ko ari wenyene bisigura ko bishaka kuba biri serious. Ivyakurikiye kuba tavyumvise bimwe bimwe tugomba tubiyagire hamwe. Mu ngundire mbanze ndabahe ikaze kampere ku mushinga nahe uyumva neza. Witwa gute neza na neza? Gilbert. Bagutazira Bitege bisigura intege sa ufise Bitege binini rero kubera ingwara narinze kubera ingwara. Reka kunjugwa nikorera ikiganiro. Sasa ntavyo mvuga, reka kuri ndungunjugwara ndabinuma basi ntaco mumere meze fresh nera nagashinyo ka bien uraberewe n'inzara ucyuzerekana cyugira ugira bazibone barakuzi ko wambara neza umeze neza ariko Bebe wari karantwenza. Ndakunda umwana wanje cyane kabisa. Nta mwana ufise? Kiretse gusobanza ni ryari wakunze ibintu by'amasinema wumvise ko bikunze? Je kuva 2014 2014 wari ufise imyaka indwi. Nari muto gusa rero mama ntiyabigomba ko ndabyinjiramo wese. Ngeneye kumenya tuyage ku kintu kimwe kubera iki je ndafise ikibazo kimwe kubera ko abantu batsigere bakunda ibyiza bumva ko ibintu byose bakwiye gushyiramo inzigo. None mu buzima busanzwe je mbaze kwanza abafana nta na rimwe abafana barumva umutamu w'imyaka 61 yarongoye umukobwa w'imyaka 20 nico kibazo mfise. Ibi byose tuko turakora ku isi bigeze kubaho. Ikintu ca mbere nohera ko ndashimira abantu bamfashije kugira ngo igikorwa canje kigere kure. Ndashimira n'abantu banciye intege. Abanciye intege ni benshi nubwo atawigeza ntumbera abimbarire, ariko narabibona, warabibona, n'abandi bantu barabibona. Rero kugira ngo je ntegure kino gikorwa sanzwe ndumukinyi nkuko wabivuze, umukinyi w'amareresi. Nariyumviriye kuza ndakina kuri rubuga rw'iwanje. Ndavuga ati mbega no vyogenda kugira ngo jewe nironderera abafana biwanje. Mbega igikorwa canje ndagikoze vyogenda gute? Nivyo nari nsanzwe bisa abantu bankurikirana ariko bake avyumva. Hama narateguye movie ndayikina
ndasubira nce ndiyumvira ikintu nokora kugira ngo iyo movie yanje izikundwe izikurikiranwe. Nce ndumva yuko nokora akabuzz, mvuga ati ivyo bintu nije navyiyumviriye je nyene atani iciyumviro c'uwundi muntu, je nyene mbere ashe ibintu vyose navyiyumvira mwijoro cane nko mu masaha ya 2 heures navyiyumvira. Mvuga ati je ngomba ngire buzz, nagize mariage n'umuntu akuzi mutama kabisa. Niho rero narondeze uwo mutama, ndamurondera, filime imaze imisi yakinywe ku buryo umukameraman ambwira ati nera filime tuzoyirukura genda, ndambwira ati wait hari icyo ntaratunganya. Ariko nawe nari narabimubwiye, ambwira ati nera wiyumvira ikintu ciza gose kandi ni wagikora abarundi bazoca babona ko uri umuntu wiyumviriye neza. Ivyo bintu maze kuvyiyumvira naragerageje, umugenzi wanje ndamubwira ati mfasha kurondera uyo muntu, uyo mupapa. Hari umugenzi imbere yanambwiye ati ndasano noja kutwoja kumurabana. Uwo mugenzi wanje ntitwabaye tukironkana umwanya bitewe no kubura umwanya, hama sinzi ukuntu niyumviriye Bitege. Ubundi Bitege yaje kuri plan B. Bitege ndamwiyumvira, ndamupropose abantu tubana, bambwira nera Bitega asa nabi, Bitega ku nyene barambwira defo zose ucubibona. Ariko ndababwira ati je Bitege kumwoza musiga byose sivyo. Ndibaza video kubashiriza kuri y'ukuntu namuteguye. Bitege ndamuhamagara mu umuntu ngene ari mu buzima bwiwe, ubuzima bw'umukarani ngene abameze. Ndamutegura, ndamubwira ati Bitegeja muri douche, ndamuha isabuni. Bitega aravayo, ndamusiga scrub, ndambwira ati zana amaguru yawe, ndamwoza ku maguru, ndafata indimu ndamwogesha. Bitege ndamuha impunzu, ambwira ko barabara, ambwira yuko atacefo atacarugura afise. Ariko urumva byinshi ndabizi kandi banabibonye barabibona. Ariko undi umuntu yategereza kuba arondera inzira, kandi umuntu wese ugira ngo aronke ikimufasha canke ico mu amahigwe yiwe yagira inzira nico bivako. Je nibaza ko yabaye imwe mu nzira ishobora gutuma uno munsi n'utomufashije yo mufasha n'utomufisha amuvugisha mumenya. Je nanje simbuza akantu na gato barabana namukorera, ariko kajya gato iyo ntamumenya sineko kamukorera nagakoze ko namumenya. N'uwundi azogira ico yumva yomufasha uko kingana cose ngo cyo bakivara mifrabu. Ibaza ko gikuru n'uwo mutima ubugikoze. Nitworinda gusigura n'umuntu aboneka ko afite ikibazo c'amaguru, gaca wumva nakaza akora higikarani nakazi kagoye gasaba ingufu iki, ariko atabuzi mufise usanga uri kuranyana urakora byinshi bishoboka. So j'espère que abantu n'abantu uwumva yo mufasha ntace yumva ngo mwakoze ibintu byo kutubesha, nta bubeji burimo. C'est juste que ari une histoire mwafashe muralansa kugira ngo igaruke yigisha abantu canke igaruke igira ico yigishije abantu rero bakwiye gutahura ati bijya vyabaye vyo byabigishije, kuko ntihabuze abantu barenga 10,000 vyigishije. Yego mbega urwo rukundo gobaho mbega ibi nibi bibaye wewe kwifata gute? Hari n'abaduhanura, hari n'abatubwira iki. Ivyo byose je nibaza ko bifise inyungu. Kuri yo mpamvu je ico nosaba n'umuntu wanashima uno munsi azwi cyane ku mbuga, ariko icagiye no kubabaza nuko hari abantu boba baravyungukiyemo kubera ishusho yiwe. Ariko asaga ni wa muntu muja no kumufata ama video canke iki atani igihumbi yo mufasha. Nivyo bibabaje gusuma. Je sindiko ndishima kuko nanje nta birenze nkora, ariko ndumva neza ko muri bike umuntu afise abakwiye kwibuka umuntu. Nimba no musi umukeneye muri mu nyungu zawe, ibuka nawe ko agukeneye mu nyungu ziyo. Hama umuntu ariko aradukurikirana abishoboye, amufashe. Ege aho ubona uku kuguru bamuteke aho mwibarabara, uravyumva rero ubuzima bwaramukubise bikwiriye.
uhora ubona no kuri airport warabona yuko ariko aravuga bimeze nk'ibimugora aravuga hari igihe mbere ubona ko avuga n'ibintu bidasobanutse kubera iki ubuzima. Uba waji Bujumbura mu mwaka wa ryari uvuye muhira wanyu ruguru muri 2000 umva umaze imyaka 25 Bujumbura yaraharabiye ahubwo umunyabujumbura uri imvuki waji Bujumbura je ndi umubebe w'umwaka Tunashike nga kuri mende wewe washikiye he kuri Tereminisi ya mu Kamenge ntiwari bwabe paralize okuguru ubu naho bimeze gute ubayeho gute nabi konye nabi gute bisigura nabi kubyo gufungura nyene n'uburyamo nigeze urongora nivyavura nigeze arongora umunsi ugize umuntu agufasha ni gute wo mushimira ubuhe buryo wo mushimiramo umushimira gute umushimira amaye ko bufasha byose ko bufasha nyene akamfasha no kukuguru nyene abantu bumve ko turiko turavuga ukuri kandi atago nta nyungu nimwe two turarondera muri ibi bintu. Je nibaza ko abana n'abantu imitima iratandukanye kandi nta numwe two turaforsa nta numwe two turategeka then nibisanzwe mu bundi buzima kumva ko bisanzwe mwana wanje turakundana gusa biraryoshe peti yawe niko akurikirana umwana wanje ari ku ruhande uca wumva jalousie yiki sinzovyara none uramufise ntabitega araryohewe bakwera umwana araryoshe muti kandi bitego kumushaka kumusopa amajambo kare bamubwiye gute hano bako aryohewe kare bamubwiye gute ngo mu diaspora wasase nkana so je nibaza ko vyinshi ari ivyo ego dushima Imana yadushikanye uyu munsi dushima Imana yadushoboje kuyaga ibi bintu dushimira umuntu wese azogira umutima wo kwiyumvira kuri bitege dushimira umuntu wese azokwiyumvira gushigikira Nela dushimira umuntu wese adushigikira je nitwa MC Andy iyi ni STV remember kugira subscribe ndabashimiye cyane mwese nakoze rero kunyitaba nawe wakoze gire cyane oui papa ça va chérie ya reka rero mvugane n'umwana wanjye mtoto wako anavurugana ambire happy birthday chérie ngo ingirane ngurira imbere papa Every story matters.